Jotana lamsugo the secret life diri channel sangtini sabni video no snam tubuka hamele jotani sinjak nini ani jotani sinijak Mr. KB Debbarmani video no snamoi tubuka tangi bini video no snamoi tubuka hamele tabuk social media o kaisa bo kaijak mani ebake bini wedding ni photo mangli rong no tuyei gobang ma baksa lukurok singlai tongkha buini dopha da kaijak ebake Uansa da buini dophani Bwrwi da obahike kok salai tongmani nukjagai tongkha baksa ba sajago baksa sajayangai tongmani bo nugi tongkha abone tuina video no pulan simi paithak jora nadi joto details kahamke saimanai inke norok je joto correction khaimani ebake norok singmani buini dopha da ebake Uansa da buini dopha bai kaijak ni baksa singlai tonge deba ni kubuino bo buini dopha bai no Kaijak Kha singlai o video ni bising tui sadai kalayo singlai thangnai rogo sini Debbarma Bwrwi rok no buini dopha bai kaijak manuke hamjak lai manuke delekno ko khaime salai tongmo nugo जों ओइ भिडियोनि बिसिंति मिस्टार केपि देबरमानो बो हामिया साना बागै जों ओइ भिडियो सनामानिया जों ओइ भिडियोनि बिसिंति जतो कुबैखंनो सावै थांनाय ते जतो कुबैखंनो सानाय पहिला नम्बर 1 कक गे अमहाय सिनि Debbarma Bwrwi रक के बुनि दफा बाय काइजाक खे जतो तमुं सामुं कल्चर जतो सेन्स माखलायो एबाखे देबरमानि जागावो ते कुमनि देबनाथ नाथ जाथानो मासैनि अबहाय गे जेता देबरमानि फेसिलिटी जतो कमाय थांनाय aboni bagay se sini Debbarma Bwrwi rok no obahike hamjak lai manuke ebake buini dopha bai kaijak manuke belakeno chajai yangjagota abo kono Debbarma no hamjak yangi naiseloi hinmaniya kaisa Debbarma jatiba Debbarma bai no kaijak hinge tebo musango mani kok abo no tui salai manise hinge sing tabuk Mr. KB ni kong no kisa salayana social media o tombono sinia kom nongai mano sininai mangno gobangko hinge boto buini dopha bai Kaijak Kha ebake buini dophani Bwrwi bai nukung khana bagai kaijak no paikha Tiaba jeta o buini dophani Bwrwi le sini title no masine Debbarma no masine nke bukha se bobo hayang no sini Debbarma rong ni bukha haidang no nake ayang odek yang odek dangai tongno abale jora no kok sesine abale singbo saimandia nke sini Mr. KP no saiman chenai joto kaham handia Debbarma ni tomung samung joto abo phrangai phrangya abo bini ya phawse haideba amna tuino Mr. KP Debbarma no sanamo songo basaino sini Debbarma kok romang bisik phrangdi abake sini Debbarma ni samung godorok sakhiromang bisik sare abo haini samane do bayapsa hamirok tawan chuladi nokung khamani to hameya but Debbarma rong ni culture no phrangai naithotok khlai thangan ke to future naithogoi manai haideba amna tuino tei kaisa last kok sanai sini Debbarma sikla rok te sikli rok tini jengna tangkha sini sikla rok abo hairok tangladi Debbarma no naithotok nutok nai kung khalake belakeno naithogoi thangnai tai future abono singke dini bisingti saw kendra o video ni bisingti motamoti bujikhana singtam saitong ebake tamokok no saitong ke tini ni bagui video musingno next video malai fena hambai jotano